En Massachusetts, una noche fría se convirtió en una angustiante búsqueda cuando una niña de 12 años desapareció de su hogar. La policía, con la ayuda de la pastora alemán Visa, parte del equipo canino, se lanzó a la búsqueda. Después de más de 3 kilómetros de rastreo, Visa encontró a la niña, reuniéndola con su familia a salvo. Visa, de 1 año y medio de edad, se unió al departamento de policía en 2022 y su entrenamiento en Alemania, respaldado por la organización de Massachusetts Basket.org, demostró su valor una vez más. La comunidad de Auburn y áreas cercanas agradecen a los héroes de 4 patas por su dedicación a la seguridad de todos. ¿Cómo recompensarías a Visa?